Al debut, i aviá una lampa amb, sus aquò, que amb aquò, e i aviá la lampa de securitat, la lampa per trobar l'orizont, quoi. La lampa de securitat. E après, avèm agut la lampa a capèl. Oui. La galariá principala en bas èra electrifiada quand même, mès pas dins lo chantièr, non, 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 dins lo chantièr. Ah, mès quand avèm agut la lampa a capèl, aquò anava ben. Ara avèm totjorn gardat quand même, dins los avançaments, avèm totjorn gardat la lampa de securitat, eh. Parce que per trobar l'orizont, lo còi aquò, c'est. Lo grison, en jusca 1 o 1,5%, se pòt trabalhar, mès a 2% cal començar a evacuar e cal començar a zo signalar. Lo grison es pus leugièr que l'oxigèn, es pus leugièr. Alèra se tròba tot lo temps en surfàcia, tot lo temps en naut. Alèra, quand arribàvem al chantièr, als avançaments o al montatge, preniam la lampa e la montàvem doçament en naut, se jamai la lampa, la flama montava d'un còp e s'escantissiá, podiam partir en vitessa. Per trobar la tenor del grison, baissàvem la flama de la lampa, juste que se vegèsse si es aquò jaune, e la montàvem doçament. E alèra al dessús d'aquela flama jauna se fasiá una aureòla, una aureòla bluatra, e aquò èra lo grison. E quand aquela aureòla fasiá l'espessor d'un poce, à peu près, caliá zo signalar. E oui, al Banèl i agèt un còp de grison, aquí i agèt sièis mòrts, aquí en 56. E cada còp que fasiam un avançament, nos caliá totjorn lo ventilator darrèr, a 4 o 5 mètres darrèr per lo far partir.